Rintik gerimis membasahi panggung kecil di sudut kota. Lampu sorot yang agak redup menerangi sosok Ratih, biduan dangdut dengan suara merdu dan goyangan aduhai. Malam itu, seperti malam-malam sebelumnya, saweran yang mengalir ke pangkuannya tak sebanyak yang didapatkan Laras, teman sekaligus rivalnya. Laras dengan wajah ayu dan senyum menawan selalu berhasil memukau penonton, membuat dompet-dompet pria terbuka lebar. Rasa iri menggerogoti hati Ratih, bagai parasit yang tak henti menggerogoti jiwanya. Ia merasa tak adil, padahal suaranya tak kalah, goyangannya pun lebih energik. Kenapa selalu Laras? Kenapa bukan aku? Bisiknya dalam hati, matanya menatap tajam ke arah Laras yang sedang menari dengan riangnya. Keesokan harinya, Ratih memutuskan untuk mencari jalan pintas. Desas-desus tentang Nyi Roro Kidul, sang penguasa Laut Selatan, sering terdengar di kalangan seniman. Konon, ia bisa memberikan kekayaan dan ketenaran, asalkan ada timbal baliknya. Dengan hati berdebar, Ratih memberanikan diri. Ia pergi ke pantai selatan, memanjatkan doa, dan melakukan ritual sesuai petunjuk yang ia dengar dari cerita. Ombak bergulung-gulung seolah menyambut kedatangannya. Angin bertiup kencang, membawa aroma laut dan aura mistis yang pekat. Dalam kegelapan malam, sesosok bayangan anggun muncul dari balik ombak. Rambutnya tergerai panjang, gaun hijaunya berkibar mengikuti irama angin. Wajahnya cantik, namun memancarkan aura dingin yang menusuk. Apa yang kau cari, wahai manusia? Suara itu bergaung, menusuk relung hati Ratih. Ratih menelan ludah. Gugup, hamba ingin terkenal, Paduka. Ingin punya banyak uang seperti biduan lainnya. Jawabnya terbata-bata. Nyi Roro Kidul tersenyum tipis. Senyum yang tak menjanjikan kebaikan. Ketenaran dan kekayaan bisa kudatangkan untukmu, tapi ada perjanjian yang harus kau penuhi, ucapnya. Apapun, Paduka, akan hamba lakukan, seru Ratih, penuh semangat. Matanya berbinar-binar. Setiap malam Jumat Kliwon, kau harus membawa seorang gadis perawan ke hadapanku. Suara Nyi Roro Kidul terdengar dingin, menggetarkan sanubari Ratih. Gadis perawan. Ratih terdiam sejenak. Pikiran kotor mulai merasuki benaknya, namun keinginan untuk terkenal dan mengalahkan Laras jauh lebih kuat. Baik, Paduka, hamba setuju, jawab Ratih, mengabaikan nuraninya yang memberontak. Sejak perjanjian itu, hidup Ratih berubah drastis. Namanya melambung tinggi, setiap panggung yang diinjaknya selalu dipenuhi penonton. Saweran tak henti mengalir, bahkan ada yang menumpuk di hadapannya. Lagu-lagu yang dinyanyikannya selalu menjadi hits. Wajahnya terpampang di mana-mana, di poster, di televisi, bahkan di sampul majalah. Laras, teman yang dulu ia iri, kini justru meredup. Job manggungnya berkurang drastis, suaranya tak lagi semerdu dulu, dan sorot matanya terlihat sendu. Ratih menikmati setiap detik ketenarannya. Pujian, uang, dan gemerlap dunia hiburan membuatnya mabuk kepayang. Ia merasa menjadi ratu dangdut. Tak ada yang bisa menandingi dirinya. Namun di balik gemerlap itu ada kegelapan yang mengintai. Setiap malam Jumat Kliwon, Ratih harus mencari mangsa. Ia memanfaatkan popularitasnya untuk mendekati gadis-gadis muda, membujuk mereka dengan iming ketenaran dan uang. Ada yang dibujuk untuk audisi, ada yang diajak rekaman, dan ada pula yang dijanjikan karir cemerlang. Dengan licik ia membawa gadis-gadis itu ke pantai selatan, menyerahkan mereka kepada Nyi Roro Kidul. Awalnya ia merasa bersalah, nuraninya terus berteriak,
mengutuk perbuatannya. Namun, seiring berjalannya waktu, rasa bersalah itu memudar, digantikan oleh kesombongan dan keegoisan. Ia lupa akan harga dari ketenarannya. Ia lupa akan nyawa-nyawa gadis tak berdosa yang telah ia korbankan. Ketenaran membuat Ratih semakin sombong. Ia seringkali datang terlambat saat manggung, meminta bayaran yang fantastis, dan merendahkan siapapun yang dianggapnya lebih rendah darinya. Bahkan, ia mulai melupakan perjanjiannya dengan Nyi Roro Kidul. Jumat Kliwon datang dan pergi. Namun Ratih tak lagi membawa tumbal. Ia terlalu sibuk dengan jadwalnya yang padat, dengan pesta-pesta mewah, dan dengan pria-pria kaya yang mengelilinginya. Peringatan-peringatan kecil mulai muncul. Suaranya kadang serak. Ia sering merasa lelah, dan mimpinya dipenuhi bayangan-bayangan gadis-gadis yang ia korbankan. Namun, ia mengabaikannya, menganggapnya hanya kelelahan biasa. Malam itu, Ratih sedang berada di puncak karirnya. Konser tunggalnya di sebuah gedung megah dipenuhi ribuan penonton. Gemuruh tepuk tangan dan teriakan histeris menyambut kemunculannya di atas panggung. Dengan gaun berkilauan dan riasan sempurna, Ratih mulai bernyanyi. Suaranya menggelegar, membius setiap pendengar. Di tengah lagu paling populer, saat ia sedang menari dengan energik, tiba-tiba dadanya terasa sakit. Nafasnya tercekat. Ia mencoba meraih mikrofon, namun tangannya lunglai. Pandangannya kabur, tubuhnya limbung. Penonton berteriak panik saat Ratih jatuh tergeletak di atas panggung. Petugas medis segera datang, namun semuanya sudah terlambat. Jantung Ratih berhenti berdetak. Ia meninggal di puncak ketenarannya di hadapan ribuan penggemarnya. Arwah Ratih melayang menyaksikan keramaian yang terjadi di panggung. Ia melihat tubuhnya terbujur kaku, diselimuti kain putih. Rasa takut dan penyesalan menyelimuti dirinya. Tiba-tiba, sebuah kekuatan tak terlihat menariknya. Ia merasakan tarikan yang kuat, menyeretnya ke kedalaman laut. Semakin dalam, semakin gelap, dan semakin dingin. Ia sampai di sebuah istana bawah laut yang megah, namun dipenuhi aura suram. Di sana, Nyi Roro Kidul duduk di singgasana, menatapnya dengan tatapan tajam dan dingin. Kau melupakan perjanjianmu, wahai manusia serakah. Suara Nyi Roro Kidul menggelegar, memenuhi seluruh istana. Kini kau akan membayar dosamu. Ratih gemetar. Ia mencoba memohon ampun, namun suaranya tak keluar. Nyi Roro Kidul mengangkat tangannya, dan tiba-tiba tubuh Ratih berubah wujud. Ia menjadi patung batu yang dingin, tak bergerak, tak bernyawa. Di sekelilingnya, ia melihat patung-patung lain. Semuanya wanita, semuanya cantik. Mereka semua adalah korban-korban yang telah ia serahkan. Ratih sang biduan dangdut yang dulunya glamor dan terkenal, kini hanyalah budak ganjal jembatan di istana Nyi Roro Kidul. Ia terpasung di dasar laut, selamanya menjadi penopang jembatan menuju istana, menyaksikan arwah-arwah gadis perawan yang terus berdatangan. Penyesalan tak berujung menggerogoti jiwanya. Ia merindukan panggung, sorotan lampu dan tepuk tangan, namun semua itu hanyalah kenangan pahit. Ia telah membayar harga yang teramat mahal untuk kesombongan dan ketenarannya.